Hoa here mā, fāriʻi mai tāpaʻo nō te aroha i tō tātou fārereiraʻa i teie ruʻi, ʻaita tātou i tae atu ra i te hopeʻaraʻa o teie matahiti, nō te mea e 26 taʻata ʻo tē faʻaruʻe mai nei i te parau mau tō tātou nei fenua. I roto atoʻa i teie tau faʻafaʻaearaʻa haʻapiʻiraʻa, tē ʻite atoʻahia ra te maraʻaraʻa o te mau ʻohipa ʻino i tō tātou nei fenua, e nō te tuatāpapa i teie tumu parau nō teie ruʻi. Fāriʻi mai tātou i tā tātou mau manihini, ʻa tahi roa i tōʻu pae ʻatau, te tāvana nō Arue, Philippe Schil, ʻia ora na tāvana, māuruuru te haereraʻa mai i teie pō. ʻIa ora na Martha. Haere mai tātou i tōʻu nei pae ʻaui, te tiʻa teie, mai roto mai i te ʻāua mūtoʻi farāni, Michel Teuira, ʻia ora na. ʻIa ora na Martha. Māuruuru atoʻa i te haereraʻa mai i teie pō. Māuruuru i te pāhonoraʻa i tā mātou tītauraʻa. I roto pū atoʻa ia tātou i teie pō te tiʻa, mai roto mai i te ʻāua mūtoʻi nō te tuhaʻa ʻoire ia nō Papeʻete, Jean-Michel Coutey. Jean-Michel, ʻia ora na, māuruuru te fārereiraʻa. ʻIa ora na Martha. E ʻaita atoʻa i moʻehia i teie pō i roto i tā tātou nei faʻanahoraʻa huru taʻa ʻē, taua parau anaʻe, te tiʻa ia, mai roto mai i te mau mūtoʻi a te hau, tiʻa o te DSP, te tōmānā ra, maoti rā Tamatea Tuheiava. Tamatea, ʻia ora na i te fārereiraʻa. ʻIa ora na Martha, te fārereiraʻa i teie pō. Māuruuru maitaʻi ia ʻoutou i te taeraʻa mai i roto i teie faʻanahoraʻa, hōmā tā tātou hōʻē hora, te maoro o teie faʻanahoraʻa, nā roto hoʻi i te reo Tahiti, i niʻa hoʻi i te mau ʻohipa e tupu ra i tō tātou nei fenua. Fāriʻi atoʻahia tā ʻoutou mau uiraʻa, fāriʻi atoʻahia i tō ʻoutou mau manaʻo, e te reira tuhaʻa ʻohipa nā tō tātou hoa Brandy Tevero, te reira i faʻanaho mai. Brandy, ʻia ora na i tō tāua fārereiraʻa, ʻua ineine nō teie faʻanahoraʻa nā tātou. ʻIa ora na Martha, ʻua ineine roa teie faʻanahoraʻa nā tātou, ʻia ora na atoʻa teie mau manihini tā tāua i teie pō, ʻoutou atoʻa e te huiraʻatira e faʻaroʻo mai ra. Mai tā Martha i faʻahiti iho nei, nehenehe atoʻa tā ʻoutou e ʻāmui mai i roto i te tauʻaraʻa parau, mā te niuniu mai ia mātou nō te hōroʻa mai i tā ʻoutou mau uiraʻa, niuniu mai i te 40 47 36 e 37. Nehenehe atoʻa tā ʻoutou e haʻapono mai i tā ʻoutou mau uiraʻa, maoti te rāveʻa natirara nō te Facebook a Tahiti Nui Télévision. Terā ia te tītauraʻa nō teie pō nō tā tātou faʻanahoraʻa taua parau anaʻe, ʻaruʻa tātou e fārerei faʻahou ai. Māuruuru maitaʻi Brandy, terā hōmā i mua ia tātou tā tātou nūmera niuniu 40 46 36 37, tā tātou mau uiraʻa tē tīaʻihia ra, maoti tā tātou faʻanahoraʻa Facebook, natirara TNTV, nō te faʻanahoraʻa ra i teie tumu parau, tumu parau mātāmua tē faʻaineinehia mai nō tātou mai tāʻu i parau i nā ʻō nei, 26 tē faʻaruʻe mai, taʻata tē faʻaruʻe mai i te ʻōmuaraʻa o teie matahiti, ʻaita tātou i tae atu ra i te hopeʻaraʻa o teie matahiti, taʻa ʻē atu e te reira, tē vai atoʻa ra te mau ʻohipa ʻino, terā mai rā te mau tātararaʻa hau roa atu. ʻUa tātaʻipiti te mau ʻohipa ʻino i nā matahiti 10 i rāterehia mai. I te matahiti hōʻē, hau riʻi i te 2500 huru hāmani ʻinoraʻa. Taparahi taʻata e tae roa i roto i te oraraʻa ʻutuāfare. Mea ʻē tō te mau ʻati purōmu, 17 taʻata i pohe i te matahiti i maʻiri i teie matahiti, toe ra 11 mahana, tomo atu ai tātou i roto i te matahiti ʻāpī, 25 taʻata ʻo tei faʻaruʻe mai. Te ʻeiāraʻa, te ʻava, te ʻavaʻava taʻero, te māfera, te taparahiraʻa i te vahine e tae roa atu i niʻa i te māniania, mau fifi anaʻe teie e faʻaruruhia ra i te nūnaʻa māʻohi. Nō te ārairaʻa i te reira, mai te ʻōmuaraʻa o teie matahiti, ʻua haʻamauhia teie tōmite ārai, hau fenua, hau nui, tō te ture, e te mau tāʻatiraʻa atoʻa. Hōʻē aʻe taime i te ʻāvaʻe rātou e putuputu ai, nō te feruri, ʻimi atu ai te rāveʻa haʻavī faʻautuʻa, hōʻē noa hoʻi tautoʻoraʻa, ʻia ora hau noa te taʻata. Tei pāpū atoʻa nō te mau ʻōroʻa hopeʻa matahiti, nō ʻere matahiti ʻāpī, ʻetaʻeta atu ā te mau hiʻopoʻaraʻa a te mau mūtoʻi farāni, mūtoʻi a te hau, e te mau mūtoʻi ʻoire. I niʻa i te purōmu o te fenua nei. Tāvana Schil, te uiraʻa mātāmua roa ia ʻoe i tā ʻoe hiʻoraʻa ʻua faufaʻahia nei, terā tōmite ʻo tei haʻamauhia i te ʻōmuaraʻa o teie matahiti, mau faʻaotiraʻa i ravehia e rātou i te mau faʻaʻohiparaʻa i muri mai. Mea faufaʻa i te pae o te fārereiraʻa. Fārereiraʻa i roto pū te mau tiʻa a te mau mūtoʻi, te mau tiʻa a te hau fenua, te mau tiʻa a te hau farāni, tae noa atu te mau tiʻa a te pae nō te haʻavā. E tae noa atu te mau tāvana, te mau tiʻa atoʻa o te mau piha tōroʻa. Mea faufaʻa, mea faufaʻa rā nā roto i teie mau huru fārereiraʻa. Teie rā, teie rā, te vāhi taʻa ʻē ia i roto paʻi te feruriraʻa. Taʻa ʻē noa atu te parau nō te fārereiraʻa, te tuatāpaparaʻa, te hiʻopoʻaraʻa i te mau nūmera, tē toe nei rā te faʻaʻohiparaʻa. Te haere fārerei te huiraʻatira, haere e ʻimi te rāveʻa nō te pāruru i te huiraʻatira, nō te pēneiaʻe faʻautuʻa i te mau taʻata, nō te haere e haʻapiʻi i te mau taʻata nā hea paʻi te faʻatura i te ture. Terā noa te manaʻo. Te vāhi e toe ra. Michel, 26 taʻata tei faʻaruʻe mai mai te ʻōmuaraʻa o teie matahiti. ʻO tō terā e haʻapūai ra i te mau hiʻopoʻaraʻa i te mau hopeʻa hepetoma atoʻa. Tē ora terā tuhaʻa i roto i te roro o tō tāua nūnaʻa, i roto i te tariʻa? ʻIa hiʻo tāua i te nūmera. Terā mau faʻautuʻaraʻa, terā mau faʻatureraʻa. Tē peʻapeʻa ra tātou i niʻa i te nūmera, nō te mea tē hiʻo ra tātou i te matahiti i maʻiri aʻe nei, 16 ʻāti pohe, e te matahiti 26. Nā reira, e riro teie mau nūmera te haʻateiā, e nehenehe parau ē, ʻia riro teie mau nūmera ei faʻaferuriraʻa i te taʻata atoʻa nō teie mau nūmera. Teie rā i hoʻi mai tāua i te matahiti 13, ʻua piri riʻi tātou i terā taua faito ra, te feiā ʻāti pohe. Nō reira, i roto i terā nā roaraʻa matahiti, ʻua hoʻi riʻi tātou i terā nūmera, te faito. ʻIa hoʻi ʻahu rā tātou i matahiti muri roa atu, ʻua feiā ʻāti pohe, ʻua roaʻa 40. Nō reira, te auraʻa, e nehenehe paha e parau ē, ʻaita paha e ʻohipa i ravehia, ʻoia, te mau ʻati, ʻia hiʻo mai tāua i ʻō nei noa i te mea, i te ʻoire nō ʻĀrue, te mau ʻati pohe, taiʻo tāua e maha. Te roa, te tāpaʻohia mai. ʻIa hiʻo huʻahuʻa anaʻe rā ʻoe te nūmera, hōʻē noa ʻati tei tupu, te tahi puʻeraʻa, i parau anaʻe hau ʻĀrue, ʻo ʻĀrue o Māhina, te tupu i terā pae, hōʻē noa, nō teie noa metua vahine tei haere mai tātahi haere atu i uta, nō te mahana atoʻa i ʻati ai. Te tahi puʻeraʻa, tei roto i te ʻāfaʻa. ʻAore rā te pape nō, te reira te tupuraʻa te ʻati. Nō reira, taʻa ʻē noa atu te mau rāveʻa, te mau mauhaʻa i ravehia, ʻeiaha tātou e, nā ʻoe ʻaita e ʻohipa i ravehia, e te mau mūtoʻi ānei, ʻaore rā, mūtoʻi ʻoire ānei, te mau tāvana ānei, te hau fenua ānei, ʻua ʻimihia te rāveʻa ʻia faʻaitihia mai te ʻati pohe. Tē vai ra te rāveʻa a te hau fenua, faʻatureraʻa, nā, ʻua ʻite mai tāua, te ʻimiraʻahia te parau nō te ʻava, ʻua haʻamanahia mai te parau o te ʻava, te parau atoʻa nō te ʻava taʻero, ʻua haʻamana-atoʻa-hia. Mau mea teie ʻo tei māʻitihia mai tō tātou mau tiʻa, ʻo tei faʻaʻohipahia i teie mahana. Nā, ʻia tuatāpapa tātaʻitahi mai teie nei rā tāua i te parau o te ʻati pohe, parau mau, tei mua roa te ʻava. Te auraʻa, mea rahi tō tātou mau feiā, tei inu nei te ʻava, e tē rave ra i te parau, mea, te pereʻoʻo. Pereʻoʻo, e tere ra nā niʻa i te parau. Nā te reira, ʻia tātara tāua te parau o te ʻava, e iti mai te ʻati pohe i niʻa i te parau. Noa atu i te ʻū nei i Tahiti nei, noa atu ʻua haere tāua i te mau motu atoʻa. Te reira te mea, te ʻava ʻia tātarahia, e te parau o te ʻava taʻero. E mataratara roa nā piti tuhaʻa ra, e maitaʻi mai te parau tāua mea, ʻati pohe i te mea i fenua nei. Ok, Jean-Michel, terā e tā ʻoutou tautoʻoraʻa e rave atoʻa ra i te tuhaʻa nō Papeʻete, terā, e ʻaroraʻa i te parau te ʻavaʻava, te ʻava hoʻi, te ʻavaʻava. ʻOia hoʻi, teie hoʻi tā mātou fā, nā, mea ʻāpeʻe mātou nā muri i te mau mūtoʻi farāni, tō tātou mau feiā nei ʻo DSP. Te ʻohipa tā mātou e rave, nā muri ia rātou. Tā mātou ʻohipa nā mua, mea haere roto mau ʻāroa, nō Papeʻete, nō te faʻaara, nō te haere, nō teie mau ʻāmuiraʻa ʻohipa ʻino e rave nei i roto i te ʻoire. E nā mua e riro mātou e piʻi atu ai tō mātou mau pīraʻa hoa DSP, nō tauturu mai. Te reira ia. Tamatea, ʻoutou, tē ʻohipa ra ʻoutou i roto i terā tuhaʻa Papeʻete haere mai Pīraʻe, mau hiʻopoʻaraʻa, tē rave atoʻa ra ʻoutou i te mau hiʻopoʻaraʻa tāmau, tē ʻitehia ra te tahi tauiraʻa, te huru o te taʻata. Mea, Martha, mai tā ʻoe e faʻahiti ihora, tā mātou tuhaʻa e haʻapaʻo nei, ʻoire hoʻi nō Papeʻete nei, e nō Pīraʻe. ʻIa au tā mātou tītorotororaʻa i teie matahiti, nehenehe parau, tē iti mai ra te purōmu, niʻa i te tuhaʻa tā mātou e tīaʻi nei. Terā rā, mai tā Michel i parau ihora, ʻia faʻatopa te ʻohipa, nō te mea tē vai noa ra te ʻohipa, e tē vai noa ra mau feiā e inu nei, tē rave noa nei te purōmu, ʻaore tē tere vitiviti nei i te pereʻoʻo. Terā te mea tā ʻoutou e ʻite pinepine ra, terā tuhaʻa faʻatura ʻore. Tē vai ra terā tuhaʻa, tē vai ra atoʻa ra terā faʻatura ʻore. Faʻatura ʻore te tāpeʻaraʻa pereʻoʻo, faʻatura ʻore te mau mōrī matie, mōrī ʻuteʻute. E te taʻata faʻatura nei, nō reira te fifi atoʻa nei tā tātou mau feiā faʻahoro pereʻoʻo. E te riri mai ʻoutou i te tahi taime e parau anaʻe atu, e faʻautuʻa anaʻe atu, i te tahi taime te reo te tahi taime. Tē vai ra hoʻi te feiā e parau mai, tātou e, tātou ʻohipa, terā rā, ʻua ʻite mātou e aha tā mātou ʻohipa e rave nei, tē hōroʻa nei tā rātou mau utuʻa, haere atu ai rātou. Ok. Tāvana, ʻati purōmu, te mau ʻohipa ʻino, te tāvana, ʻua riro ʻoia ei mataʻara i niʻa i tōna huiraʻatira, terā hoʻi. Parau mau, mataʻara, e vaha atoʻa nō te haʻapiʻi atoʻa i tāna huiraʻatira, e te faufaʻa nō te faʻaturaraʻa i te ture, te faufaʻa atoʻa nō te faʻaturaraʻa i te mau mūtoʻi. Nō te mea tē tūʻati nei au i teie manaʻo tāʻu i faʻaroʻo i te pae ʻohoa ra nō te inuraʻa. Parau mau, terā atoʻa te tahi peu mātauhia i tō tātou fenua. ʻO tei riro atoʻa e haʻafifiraʻa i roto i te oraraʻa o te mau ʻutuāfare ānei, ʻaore rā i roto i te mau vāhi atoʻa, ʻia faʻahorohia ānei te pereʻoʻo, ʻaore rā ʻia tupu te tahi mau fārereiraʻa, pōriraʻa, popaʻa e te vai atu ā. Tae noa atu te mau peʻapeʻa, te mau, i roto pū i te mau metua tāne, te metua vahine, ʻaore rā te mau metua tamariʻi, e tae noa atu i tā rātou hoʻi mau tamariʻi. Te faʻanahoraʻa atoʻa teie a te tāvana, ʻo tā te tāvana e nehenehe e amo. ʻOia hoʻi te haʻapiʻiraʻa i tāna huiraʻatira. Tē vai atoʻa te tahi faʻanahoraʻa e nehenehe te tāvana atoʻa e amo. ʻIa hōroʻa ʻōna i te tahi hōhoʻa, hōhoʻa maitaʻi i mua i te huiraʻatira nō te mea, tē faʻaroʻo atoʻa nei au ē, ʻia faʻautuʻahia hōʻē taʻata, nehenehe te tāvana muri mai e faʻahuru ʻē teie mau huru faʻanahoraʻa. Tē parau atu nei au, i roto i tāʻu mau ʻoire, tāʻu ʻoire, tē parau atu nei au, tāʻu mau mūtoʻi, mai te peu ʻua hape hōʻē taʻata i mua i te ture. E amo. E mea tiʻa ʻia faʻautuʻahia teie taʻata, ʻa faʻautuʻa, ʻa faʻautuʻa, ʻia vaiiho, ʻia vaiiho, ʻua tae te tau, tē vai nei hoʻi te tau, ʻua faʻataʻahia te tau nō te haʻamāramaramaraʻa i te huiraʻatira, tē vai atoʻa te tau nō te faʻautuʻa i te taʻata. Te auraʻa, ʻua tae terā taime ʻua oti te ʻohipa paraparau, haere hoʻi i niʻa iho te ture, faʻaʻohipa i te ture, ʻia utuʻa, faʻautuʻa hoʻi. ʻAita vau i manaʻo ʻua hope te tau nō te paraparau. Mea tiʻa hoʻi ʻia paraparau, ʻia faʻaara, ʻia haere e fārerei. Mea, ʻua tae atoʻa te tau nō te faʻautuʻa atoʻa. ʻIa paʻi e faʻanaho, ʻaore rā e māʻiti hōʻē ture, mā te ʻore atoʻa e haʻapaʻo, e faʻaʻohipa te parau nō te faʻautuʻaraʻa. Michel, te roaraʻa o teie nei matahiti, terā ʻāvaʻe Tītema, tē ʻō noa tāua ʻāvaʻe Noera, ʻāvaʻe matahiti ʻāpī, terā taime ʻoutou e ʻohipa maitaʻi ai? Mai te mea terā nō te mahana roa ʻohipa, auē hoʻi e, parau au taureʻareʻa mai, haere mai te taua mūtoʻi farāni, nō te rave nō teie hōʻē ʻāvaʻe, ʻaita roa. ʻIa ʻite mai ʻoe, mai te mahana mātāmua nō te Ianuare, tae roa atu i te hopeʻa matahiti 31, e raveraʻa ʻohipa terā nō te mau mūtoʻi. Tae atu te mau mūtoʻi, e mūtoʻi farāni ānei, mūtoʻi ʻoire ānei, e rave nō rātou te mea, tei mua rātou i te huiraʻatira, nō te tāviniraʻa i te huiraʻatira. Teie nei, ʻaita e nehenehe, e, mai te horo, mai teie noa, te mātaʻitaʻi noa atu, e hiʻo noa atu ai. I te mea ʻite atu, ʻa parau atu, i te mea tē hape ra, haʻapiʻi atu, e i te mea e nehenehe e faʻautuʻa, faʻautuʻa. Tē vai ra tā tātou ture, tē vai ra te ture ʻo tei māʻitihia e tō tātou mau tiʻa, ʻua tuʻuhia mai, e ʻere nō teie nei, nā tātou rā te faʻaʻohiparaʻa. ʻEiaha rā tātou nā ʻō noa, mau feiā paʻari nā tā tātou e faʻaʻohipa. E haere atoʻa tātou i raro roa, haere roa i roto i te fare haʻapiʻiraʻa, i roto i te pū haʻapiʻiraʻa, i te mau tamariʻi, haere roa i reira, ʻia ʻite mai te tamariʻi, te haʻapiʻiraʻa, nō te parau o te ture purōmu. Terā tōna faito, tōna faito, e tae roa mai tōna paʻariraʻa, e haʻapiʻiraʻa anaʻe tōna. ʻEiaha tātou i tiʻa ʻia paʻari mai, i reira e haʻapiʻi ai, ʻua taere roa ia. E hoʻi rā tātou i raro, i te mau piha, parauhia classe CE2, i reira tātou e haʻapiʻiraʻa, te reira te hōʻē haʻapiʻiraʻa, nō taua mea tuhaʻa ʻohipa ra. Ok. Nō reira, māuruuru i te mau ʻorometua ʻo tē rave ra i te taua tuhaʻa ʻohipa ra. Māuruuru maitaʻi nō terā mau uiraʻa, haere tātou fārerei iā Brandy. Brandy, e aha atu ra te tahi mau uiraʻa mai roto mai iā ʻoe? E toru noa mau uiraʻa ʻo tei tae mai i teie taime, mātātahi roa. E aha te tiʻaraʻa o Pōrīnetia ʻia faʻaauhia i te mau fenua nō te ara, ʻia manaʻo au, nō te rahiraʻa paha o te mau ʻati purōmu e tupu nei iō tātou, e aha tō tātou tiʻaraʻa, te ʻāpaparaʻa, ʻia faʻaauhia i te mau fenua nō te ara. Te piti nō te uiraʻa, ʻua ʻite tātou i te mau tumu rahi nō te mau ʻati purōmu iō tātou nei, e aha tā tātou e tīaʻi nei nō te tīnai i te reira, nō te aha atoʻa, e tiʻa atoʻa ia tātou e feruri, nō te aha te huiraʻatira e inu ai. E te toru, e aha tā tātou rāveʻa nō te taui i te feruriraʻa, mai te peu e nehenehe tā tātou e taui i te feruriraʻa o te feiā atoʻa e inu nei i teie mahana. Terā te mau uiraʻa mātāmua i tae mai nō teie taime nei, e Mata. Māuruuru maitaʻi Brandy, Michel. E aha te rāveʻa, taui i te feruriraʻa? E, parau mau, ʻia hiʻo noa mai tāua i ō tātou nei, i ō Taratoni. Taratoni, e fenua rahi, E mea rahi aʻe te ʻati pohe i ʻōroʻahia ana i terā faito 60 i te matahiti. I ō tātou, tei roto tātou i terā faito 30 i terā faito. ʻIa hiʻo ra tātou nei Tahiti nei, e ʻo Taratoni, mea taʻa ʻē. Tātou ʻo Tahiti, e ʻere ʻo Tahiti, ʻo Pōrīnetia, e ʻere ʻo Tahiti. Tē vai ra tō tuhaʻa pae mā, tē vai, mea ʻaʻano. Teie nei ʻia taiʻo anaʻe ra te mau nūmera, terā te mau nūmera nō tātou. ʻAita e tāpapa te parau nō te parahiraʻa, ʻo te i raro ānei, tāʻu rā e hinaʻaro, te pāpūraʻa mai te taʻata, te haruraʻa mai ē, e aha te rāveʻa nehenehe nō te pāhonoraʻa i te mau ʻati pohe. Nō te mea e ʻutuāfare tō muri te ʻati pohe, pāpū maitaʻi. E peʻapeʻa tō muri mai. E hepohepo tō muri mai. E teie rā, tē vai ra te mau hiʻo tei hōroʻahia i tō rātou rima. Te haʻapiʻiraʻa, mea, te raveraʻa mai terā, tātararaʻa mai terā ʻava. Nō te mea pāpū i reira, tei reira tō tātou maʻi. Terā maʻi tō tātou, e roaʻa ia rapaʻau. Mai te mea, e parau tātou i mua, terā tō ʻoe maʻi. ʻIa haere tātou i te taote, taote, hotahota riʻi paʻi, ʻaita e parau e tutuʻa tōʻu. E parau e hotahota vau, teie nei hōroʻa mai te taote terā ʻāʻau, nō te rapaʻau i taua hota ra. Teie, nō reira, ʻaita tātou e ʻape i te parau, i te mea tei ʻō tō tātou hepoheporaʻa, niʻa i te ʻava, ʻaita e faʻahapa ra te mau taiete e hoʻo ra i te ʻava, e hoʻo ra te fare toa e hoʻo ra i te ʻava. ʻIa ʻite rā pāpū rā tātou, tō tātou maʻi, te ʻava, mea pāpū, e te feiā e inu ra i te mea te ʻava taʻero. E mau hiʻo tā te ture i hōroʻa mai, nō te ārairaʻa, nō te rapaʻauraʻa, hōroʻahia mai te mau hiʻo. ʻUa faʻamanahia i ō tātou nei. Teie tā ʻoutou mau nūmera, e ʻite ra, mai te matahiti 14 rā, te parau o te ʻava taʻero. I te manu, nā mua ʻaita roa, nō reira māuruuru te mau feiā tiʻamana ʻo tei māʻiti mai taua ture ra, faʻaʻiteraʻa ē, ʻia rapaʻauhia rā, ʻia rapaʻauhia tō tātou mau nūnaʻa i teie maʻi. Tāvana, ʻaita atoʻa e nehenehe ʻo te tahi ture nō terā ʻava, tē vai ra te mau faʻaheporaʻa, nō terā mau fare toa, tē vai ra hōʻē hora, ʻaita e hoʻo faʻahouhia. Mea tē ʻitehia ra terā mau hahiraʻa. E aha te tahi rāveʻa? Tē faʻahiti mai nei ʻoe te parau nō teie mau ture, ʻo tā te tahi mau tāvana i faʻaoti i roto i tō rātou ʻoire, ʻoia hoʻi te ʻōpaniraʻa, te inuraʻa, i roto i te tahi tau hora, ʻaore rā, te ʻōpaniraʻa atoʻa i te inuraʻa i te ʻava toʻetoʻe. E faʻanahoraʻa terā i faʻanahohia ai i te ʻoire nō ʻArue, te tahi noa hiʻoraʻa. ʻEita, ʻeita. Bon, ʻua faʻaoti atoʻa te ʻāpoʻoraʻa rahi i te haʻamāraʻa i te moni o te ʻava. Tē parau atu nei au, teie peu, te inuraʻa i te ʻava, ʻua riro paha te reira e peu tumu o tō tātou fenua. Te ora e taʻata inu hoʻi tātou? Nō te mea, ʻaita vau i parau e taʻata inu tātou, terā, ʻua mātau tātou. Te tahi noa hiʻoraʻa, ʻaita i moʻe iāʻu, tōʻu vai ʻāpī noa ra. Mea pinepine te mau taʻata paʻari i te parau atu i te mau taureʻareʻa. Mai te peu hinaʻaro ʻoe, e haʻatāne iā ʻoe, ʻa inu. ʻAita vau i manaʻo e ʻua ʻore terā peu, terā faʻanahoraʻa. E tē ʻite mata te mau taureʻareʻa, te mau tamariʻi i tā rātou iho mau metua tamariʻi i te inuraʻa. ʻAita vau i parau te taʻatoʻaraʻa, mea ʻua riro rā te reira e peu mātauhia i ō tātou nei. E aha te auraʻa o teie parau, nō te ārai terā huru fifi, terā huru maʻi, e ʻere roa atu i te mea ʻōhie, e ʻere roa atu i te mea ʻōhie. Taʻa ʻē noa atu te parau nō te faʻaheporaʻa, parau nō te haʻamāraʻa i te moni, te parau nō te ʻōpaniraʻa i te inuraʻa i te tahi mau taime i roto i te mahana, tē vai atoʻa te parau nō te haʻapiʻiraʻa, haʻapiʻi faʻahou i tā tātou metua tamariʻi, tā tātou mau uʻi ʻāpī, parau nō te inuraʻa. Nehenehe atoʻa te mau pāruita, te mau ʻētāretia e tauturu atoʻa i te reira vāhi. ʻUa faʻaroʻo tāua te parau nō teie, parauhia paʻi nā roto i te reo tīpeʻe Croix Bleue. Faʻanahoraʻa atoʻa maitaʻi terā, nehenehe e faʻaʻohipa atoʻa te reira rāveʻa. Mai te peu hinaʻaro tātou e ārai terā fifi, e faut tātou e faʻaʻoromaʻi. E ʻere i roto i te hōʻē tau poto, e ʻore roa terā huru faʻanahoraʻa. Terā te tumu nō te aha tē parau atu nei au e peu mātauhia. i ō tātou nei. E ʻere roa atu i te mea ʻōhie nō te āraihia. Māuruuru maitaʻi nō terā manaʻo mātāmua, māuruuru maitaʻi tāvana. Nuʻu ā tā tātou faʻanahoraʻa i mua. Mai te matahiti 2010 ra te vāhi ʻohiparaʻa te pū DSP, mai Papeʻete i Pīraʻe, hōʻē noa mahana, fātata e ʻite māpūraʻa hau e toe hoʻi te mau ʻohiparaʻa i ravehia e rātou. Brandy Tevero, tei ʻāpeʻe roa atu te tahi pupu ʻohipa, terā mai te mau tātararaʻa. Hora 7 maʻiri noa i te ʻoire pū nō Papeʻete. Haʻamata aʻena te niuniu i te pate. Ok, il y a une intervention du côté de Wentworth, si ça t'intéresse, hein. Côté Vāhi mātāmua e tāpapa, te tuhaʻa ia nō Tīpaeru i niʻa noa iho i te fare haʻapiʻiraʻa tuarua nō Pauro Gauguin. ITN 2 TV Bravo, sortie effective 2, hein, on se rend sur cette mission-là. E mai te mea ra, te hōʻē fare tei tāmatahia i te tomo. I reira, teie te ʻutuāfare i ʻite i te ʻohipa i te raveraʻahia, nā rātou i faʻaarama i te ʻāua mūtoʻi a te hau. Ouais. En fait, c'est là en bas qu'on avait eu un vol, en fait, de bas dans le quartier. Et là, pas ici. Non, pas ici, mais bon, on a nos grands-parents qui sont là. Ok, ok, ok. Donc c'est juste la maison du bas, c'est ça. Tau minoti noa nō te hiʻopoʻa, tē pate faʻahou mai ra te niuniu, e tāpapa i fāriʻi mata. Hōʻē taureʻareʻa tei roaʻahia, e tāmata ra i te tomo i roto i te ʻāua nō te tahi nohoraʻa. Alors, on ne peut pas rentrer dans la propriété. Et on vérifie la maison de l'extérieur. On vérifie si les fenêtres sont bien fermées, les portes. I niʻa i tō rātou tere i te mission, ʻohipa huru ʻē riʻi tā teie mau taureʻareʻa haere haʻapiʻiraʻa e rave nei. Pēnei aʻe, e tapihoʻo ra paha i te ʻavaʻava taʻero. ʻAita e ʻohipa e maʻiri i te pāhirohia e te mau mūtoʻi. ʻAita e pūʻohu pakalolo i ʻitehia mai, auaʻe. Descendu d'en haut, on te voyait cacher des choses dans ta sacoche. C'était la sacoche ? Ouais. Enfin, c'était assez rapide, du coup. Non, il est en train de discuter avec une dame, là, le gars en question. Bravo, on est avec le requérant et le, disons, individu avec tricot bleu, un bonnet noir. I fāriʻi mata, hōʻē pupu mūtoʻi a te hau tei tāpae ʻoiʻoi atu. Teie te taureʻareʻa piri Aroninamu i roaʻahia e te mau taʻata nō te mau fare tāpiri mai. ʻOhipa te mau mūtoʻi, faʻaroʻoraʻa ia i te faʻatiʻaraʻa a terā i terā taʻata. Rave atu ai i te tahi faʻaotiraʻa. E inaha, ʻua roaʻa i te taureʻareʻa i te haʻapāpū i tōna tiʻaraʻa, i mua i te mau pariraʻa i topa atu i niʻa iāna. ʻUa pate faʻahou mai ā te niuniu, nō te tahi nā taureʻareʻa o te tapu toi rāpae noa iho i te fare haʻapiʻiraʻa tuarua nō Tīpaeru. Teie, hōʻē o rāua, nō te mau mūtoʻi, te tahi tei hape. Tē tōpū roa ʻoia i tōna mau hoa i te roaʻaraʻahia atu. Mai reira, utahia atu ai te ʻāua nō Pouānaʻa e uiuihia ai. Monirē poʻipoʻi te mau hōhoʻa i te tāviriraʻahia, ʻaita te haʻapiʻiraʻa i faʻaea, roto noa i te ārea e 2 hora, pae taime teie pupu mūtoʻi a te hau, tītauraʻahia i niʻa i te mau fifi huru rau e tupu nei i Papeʻete i Pīraʻe. ʻAita ia te mahana i ʻāfa atu ra, e aha atu ai ia i te hopeʻa hepetoma. Tamatea, ʻaita atu ia e aha atu paʻi i te hopeʻa hepetoma, 5 hora noa, niʻa iho terā hōʻē hora, e pae taime i te haereraʻa i terā vāhi, terā vāhi, i roto noa ia Papeʻete, ā? Mai tā tātou i te hora, e monirē noa te, Monirē noa. Terā mea tāpūpū o TNTV e pataraʻa te mau hōhoʻa. ʻIa ʻite mai ra tātou, tē vai ra te mahana e rave rahi mau ʻohipa e tupu, tē vai ra te mahana i te rahi roa, noa atu e monirē, noa atu e mahana pae, noa atu e mahana māʻa, te huru mahana, terā rā, ʻia vai ineine nō te mau mūtoʻi, e tuatāpapa, ʻia rave tā rātou ʻohipa, ʻia rahi nō tā tātou mau huiraʻatira. Terā paʻi nō te ʻōroʻa Noera i te matahiti ʻāpī, tātaʻi piti atu ai tā ʻoutou ʻohipa, rahi atu ai te mau pupu ʻohipa i terā pō, haere e te ao. ʻIa ʻite mai te hoa tātou, tē faʻaineine mātou, te ruru te mau ʻāruʻi, Noera, noa atu e Noera e pō fētiʻi, i aʻu manaʻo, i te parahi e tupu i terā pō, e ʻere paʻi mai te pō hopeʻa matahiti, te mahana māʻa 31, te reira mahana, e rave rahi paʻi mau feiā e haere mai nā Papeʻete nei, ʻĀrearea nei, ʻŌria nei, mai te reira paʻi te huru. Māuruuru maitaʻi tāvana, terā paʻi mau ʻohipa e ia, terā mau ʻohipa ʻiʻino i ʻitehia i roto tāua fenua, te tumu mau, ʻaita e ʻohipa, tae te taʻata e rave terā ʻohipa, te haereraʻa ʻeiā, tomoraʻa i roto i te mau fare. ʻAita e ʻohipa, tē vai atoʻa te parau nō te nounou atoʻa, te parau nō te hinaʻaro, ʻia rave atoʻa te mea o tā teie mau taʻata e hiʻo atoʻa nei, e te faʻanahoraʻa ia te mau mūtoʻi, mai tā tāʻu i faʻaroʻo mai, ʻoia hoʻi te haere ia i roto i te mau aroā. Haere hiʻopoʻa, tere i roto i te mau aroā. Tē vai atoʻa te faufaʻa atoʻa i te pae ʻau nō te tāmauraʻa i te mōrī, i te pō. Mea faufaʻa atoʻa te reira, nō te mea ʻua riro atoʻa te reira e rāveʻa nō te pāruru i te huiraʻatira, nō te tāmarū atoʻa i te huiraʻatira, ʻia hiʻohia te tahi taʻata e haere nā raro i roto i te tahi aroā, i tāmauhia i te mōrī, e rāveʻa terā nō te tāmarū i te ʻāʻau. Tē vai atoʻa te parau nō te tāmauraʻa i te mau tāviriraʻa hohoʻa, parauhia paʻi teie kāmera. E rāveʻa terā nō te tauturu atoʻa i te mau mūtoʻi, ʻia nehenehe teie mau mūtoʻi e rave maitaʻi, e rave pāpū atoʻa i tā rātou ʻohipa. Michel, i mua paʻi i terā mau ʻohipa ʻino i ʻitehia ra, i te ʻore o ʻoutou, ʻua puʻe noa te mau ʻapi hororaʻa, ʻua ʻeiāhia i ō mea, ʻua ravehia terā ʻohipa. Te ʻore, te puʻe o ʻoutou. E, mea pāpū maitaʻi ia teie nei rā, ʻia ʻite mai ʻoe, ʻia ravaʻi atoʻa te mau mūtoʻi i te feiā rave ʻohipa, nō te raveraʻa mai. Nō reira tē piʻi-atoʻa-hia ra, parauhia paʻi te mau feiā réservistes ānei ia, tē piʻi-atoʻa-hia te mau taureʻareʻa o tei e rave ra i te mau pū ʻohipa ʻē atu, nō te haere mai tauturu i te mahana maʻa, terā mau hepetoma, nō te tautururaʻa hoʻi, nō te faʻaravaʻiraʻa. Teie nei rā, nehenehe e haʻapāpū mai te tauturu rahi te ʻoire, nā roto i te mau mūtoʻi. E maoti te mau mūtoʻi ʻoire nō te rave ʻāpitipitiraʻa i te ʻohipa, ʻaita na, ʻaita te ʻohipa e manuia. Nā reira, nei ʻo tātou nei Tahiti, hiʻo noa ra tātou i nei Tahiti, ʻia haere ʻoe i te mau motu, ʻia haere ʻoe i mea i Nuʻuhiva, ʻia haere ʻoe, nā Nuʻuhiva mai nei vau, i mea Hiva ʻua, ʻua ʻite ʻoe, e ʻāfaʻi na te mūtoʻi i ʻō, ʻua ʻāfaʻi mai tō Nuʻuhiva, tāna mau mūtoʻi i ʻō, nō te aupururaʻa i te mau taʻata i roto i te reira nūnaʻa, nō reira, ʻaita e nehenehe e mata ʻē atu i te ʻoire nō te arataʻiraʻa, nō te ʻāpitipitiraʻa, te tere-maitaʻi-raʻa o te ʻohipa, ʻeiaha te taʻata ʻia hopohopo. Te reira te mea hinaʻarohia ra, ʻia ora mai te taʻata i tōna ʻutuāfare, ʻeiaha ʻōna e haʻapeʻapeʻa. Jean-Michel, rave i te ʻohipa i te mau mūtoʻi farāni, terā atoʻa tā ʻoutou tuhaʻa, i ō ʻoutou rā, 24, niʻa iho te 24, ʻahu nō te ʻohipa, te fare ʻoire Papeʻete. ʻOia mau hoʻi, terā hoʻi tā mātou fā nō te tautururaʻa tō tātou pūraʻa hoa mūtoʻi farāni, DSP. E tauturu nei au te ʻohipa tā tāvana i parau mai, nō te mauhaʻa teie nō te ʻāreʻa, nō te pūraʻa caméra surveillance parauhia nei. E rāveʻa teie nō te ʻia ʻite pāpūhia teie mau ʻohipa ʻino e rave nei i roto terā mau aroā nō Papeʻete. E teie nei, ʻia, teie mau parau, nehenehe ia e pāpū te ʻohipa, nō te ʻāreʻa, nō te tāpeʻa teie mau ʻohipa ʻino i roto i te aroā nō Papeʻete. Terā ia. Te faufaʻa o te mau mūtoʻi ʻoire, mea piri te huiraʻatira. ʻUa ʻite ʻoutou ē, te ʻō terā taʻata nō hea roa ʻōna, i hea ʻōna e pārahi i noho ai. Terā te vāhi taʻa ʻē. ʻOia, terā te vāhi taʻa ʻē, teie nei, mātou hoʻi te ʻoire, te mūtoʻi nō tāvana. Mātou, te mau huiraʻatira nō Papeʻete, te mūtoʻi nō Papeʻete. Taʻa ʻē noa atu paʻi ia te mūtoʻi DSP, nō rātou nō haere mai e tauturu ia mātou. Mātou rā, mea tomo roa mātou nō te paraparau ia rātou nō te ʻāreʻa, nō te mau fifi, nō te taeaʻero ʻava, nūraʻa ʻava, peʻapeʻa ʻutuāfare, terā tā mātou mau ʻohipa mātāmua. Māuruuru maitaʻi. Tamatea, ʻia parau-anaʻe-hia paʻi te parau o te mau mūtoʻi DSP, te parau e parauhia ra, mea teʻoteʻo, mea teʻoteʻo roa rātou, e faʻaʻohipa rātou i tō rātou tiʻaraʻa, e mea haʻavī atoʻa rātou, parau mau terā parau? Nā, hinaʻaro parau atu i te parau tā Jean-Michel, ʻia ʻite mai ʻoutou tā mātou ʻohipa e rave nei, mea piri atoʻa mātou te huiraʻatira. Haere atoʻa mātou e paraparau ia rātou, e faʻaroʻo mai, e mea tupu hororaʻa, hororaʻa hoʻi ia, ʻaita anaʻe mea tupu nā roto te maru, mea hau roa atu ia, terā rā, mea tupu e te fifi nei, te peʻapeʻa nei, ʻaore rā, te hau atu e rave, mea tupu Faʻaʻohipa atoʻa ʻoutou i te pūai. E faʻaʻohipa hoʻi, mea tupu e ʻite rātou e fāriʻi mai te parau, ʻaore rā ʻite faʻaroʻo mai e tāpeʻa terā mea, faʻaʻore terā mea, te hau atu e rave, haere hoʻi nā niʻa i te parau, te pūai, nā roto te faʻaʻohiparaʻa te ture. Hōʻē atoʻa, hōʻē parau tāʻu i hinaʻaro e haʻapāpū faʻahou atu, nō te mea e faʻaararaʻa. Mai te peu noa atu tē vai nei te faʻanahoraʻa, mai te peu noa atu tē reva nei tātou nā te ara, ʻaore rā nā roto i te mau motu, te hoa mau ārea hopeʻaraʻa haʻapiʻiraʻa, hopeʻaraʻa haʻapiʻiraʻa. Tē vai ra te faʻanahoraʻa, te feiā e reva, haere mai fārerei ia mātou, te mau mūtoʻi farāni ānei, ʻaore rā mūtoʻi ʻoire atoʻa, tē vai ra hōʻē ʻapi parau tā rātou e fāʻi mai, e teretere ia mātou nā roto i te mau aroā, nā roto i te mau, e hiʻohiʻo tā rātou mau fare. E ʻite mai te feiā e reva nei i Farāni, Marite, ʻaore rā nā roto i te mau motu, tē vai nei te faʻanahoraʻa. ʻEiaha rātou e faʻatuputupu, haere mai hoʻi fārerei ia mātou, ʻaore rā te mūtoʻi farāni, ʻaore rā mūtoʻi ʻoire. Tē vai ra terā faʻanahoraʻa. E terā parau e mea teʻoteʻo roa ʻoutou, mea haʻavī roa ʻoutou, parau mau terā parau, ʻaore rā, tē haere noa ʻoutou i niʻa iho i tō ʻoutou tiʻaraʻa, te ʻohipa e anihia ra ia ʻoutou, tā ʻoutou e rave. Pēneiaʻe hoʻi paʻi tē vai ra te feiā e mea teʻoteʻo riʻi paʻi ia, pēneiaʻe hoʻi, terā rā, tā mātou e fā nā roto hoʻi i te tereraʻa, i te faʻanahoraʻa te ture. Māuruuru maitaʻi Tōmana, terā fāriʻi faʻahou mai tātou ia Brandy. Brandy, e aha atu ā te tahi mau uiraʻa mai roto mai iā ʻoe? Toru ā mau uiraʻa ʻāpī ʻo tei tae mai i te taime nei, ʻa tahi roa. Tē faʻaʻite ra tātou e rave iho nei te parau nō te mau ʻati purōmu, te rahiraʻa, te ui ʻāpī teie e fifi nei. E aha te tiʻaraʻa o te ʻutuāfare i teie mahana, nāhea tātou e nehenehe ai e ārai mai te peu tē pāruru nei te ture i tā tātou mau tamariʻi, e uiraʻa teie iā ʻoe tāvana nō ʻĀrue. Te piti nō te uiraʻa, e rave rahi te mau parau tāua e taureʻareʻa e haʻaputuputu nei i te mau pō, i roto ānei i terā ʻoire, nō te ʻimiraʻa i te tahi mau faʻanahoraʻa nā rātou. ʻAita ānei e nehenehe e haʻamau i te tahi ture nō te ʻōpani i teie mau uʻi ʻāpī haʻaputuputu i roto i te hōʻē vāhi pōiri. E te toru nō te uiraʻa, te parau ra ʻo tāvana i rave iho nei, ʻaita e ʻohipa te tumu atoʻa ia e fifi atoʻa ai te tahi pae o te uʻi ʻāpī i teie mahana. ʻUa ʻite tātou, e aha te mau tāviri nō te tātara i teie fifi nō rātou, e aha te toere ia tātou nō te haʻamau i te reira, nō te ʻimiraʻa i te rāveʻa, nō te tātara i te fifi o te uʻi ʻāpī i teie mahana. Māuruuru maitaʻi Brandy. Tāvana, e aha te mea e toere ia tātou? Pāhono i terā fifi mai roto mai te nūnaʻa. E mea, e ʻere te mea ʻōhie nō te pāhono atu i teie mau uiraʻa. ʻA tahi, i te pae o tā tātou mau uʻi ʻāpī, te parau nō te haʻapiʻiraʻa. Haʻapaʻari atoʻa ia rātou, ʻia nehenehe rātou e rave i te ʻohipa ʻia tae te tau e ʻia nehenehe rātou e rave i te ʻohipa. ʻA piti, terā te faʻanahoraʻa ia teie a te hau fenua, ʻoia hoʻi te tautururaʻa i te mau taiete, i te faʻananea atu ā te parau nō te ʻohipa, ʻia nehenehe paʻi e faʻataʻahia hōʻē ʻohipa nō teie mau uʻi ʻāpī. ʻUa faʻahiti atoʻahia te parau nō te haʻamauraʻa hōʻē ture i te pō, ʻia ʻore teie mau taureʻareʻa e putuputu i te pō, parauhia paʻi te, nā roto te reo tīpeʻe, couvre-feu. Parau mau, nehenehe mātou, nehenehe te mau tāvana, nehenehe te hau e haʻamau terā huru ture. Nā mua roa rā, tē ui atu nei au. Mai te peu tē vai nei teie mau taureʻareʻa i te pō o te ori haere i roto i te mau aroā, tei hea tā rātou mau metua tamariʻi? E aha te ʻohipa o tā teie mau metua tamariʻi e rave nei? Te taime ia e haere teie mau uʻi ʻāpī e ori haere i roto i te mau aroā. Mea e ʻia pāhono nā mua hia teie mau uiraʻa, e mai te peu ʻaita e rāveʻa faʻahou i roto i teie mau metua tamariʻi, nehenehe ia mātou e haʻamau hōʻē ture, parauhia paʻi teie couvre-feu, mea ʻōhie nō mātou, mea nā mua roa rā, ʻia amo te mau metua tamariʻi i tā rātou mau hopoiʻa. Te auraʻa, ʻia hoʻi te haʻapiʻiraʻa, terā haʻapiʻiraʻa, ʻia ora te mau metua, ʻia tupu terā tāuʻaparauraʻa, ʻaita e tāuʻaparauraʻa faʻahou i teie mahana nei, te metua i tāna tamariʻi, terā ia tā tātou e ʻite ra te hahi atu ra. E ʻua ʻore atoʻa te parau nō te here. Te here i roto pū i te mau metua tamariʻi, e tā rātou iho mau tamariʻi, te here i roto pū te tāne e te vahine, ʻa riro ia i te reira, te reira ei hōhoʻa, hōhoʻa maitaʻi i mua i teie mau tamariʻi. ʻUa ʻore atoʻa te parau nō te faʻaturaraʻa, ʻua faʻahitihia te parau e tē teʻoteʻo nei te tahi mau mūtoʻi. E, parau mau paha, parau mau paha. Mea, ʻaita ānei teie mau uʻi ʻāpī e teʻoteʻo atoʻa i mua i te mau mūtoʻi, ʻia hiʻo rātou i te mūtoʻi i te haere mai. Nō te mea, mea pinepine atoʻa vau i te ʻite atu i roto atoʻa i tōʻu ʻoire, te mau mūtoʻi ʻo tei faʻaʻinohia. Faʻaʻinohia e te tahi mau taureʻareʻa, tē ui atu nei au, tei hea te parau nō te faʻaturaraʻa i mua i teie mau mūtoʻi, ʻo tei riro ei tiʻa nō te pāruru ia tātou, e nō te faʻaʻohipa atoʻa i te parau nō te ture. Michel, tē parau atoʻahia ra te parau o te mau ʻati purūmu, te rahiraʻa, te uʻi ʻāpī, tē vai ra terā mau faʻanahoraʻa mai roto mai iā ʻoutou, e tere, hōroʻa i te tahi mau haʻapiʻiraʻa, nō terā mau fauraʻo piti huiraʻa, tē vai ra hōʻē matahiti e tītauhia, e aha te mea, te feiā ʻāpī noa terā e faʻaruru ra terā ʻati i teie mahana. Raro mai te 25 matahiti. ʻIa tupu nei te ʻati, mea mate hoʻi. ʻOia mau, tē faʻatorohia ra te mau taureʻareʻa, terā mau faito matahiti i raro mai. E roto rā te mau nūmera o te ʻati pohe, i roto i tā mātou nei tuatāpaparaʻa, mau matahiti ia 25 e haere atu, e tāne te rahiraʻa. Nō teie matahiti 16, te mea mau nūmera i matara mai, nō teie noa matahiti. E faʻaʻite ra atoʻa ē, nehenehe te nūmera e taui. Te auraʻa, ʻua manuia ia te ʻohipa o tei ravehia mai, te mau ʻorometua haʻapiʻi, e te mau ʻohipa o tei tuʻuhia mai, i au te ture o tei māʻitihia. ʻA tahi roa, tē haʻamauraʻahia te parau o te ʻava, te ʻavaʻava, e hōroʻahia mai te mana i roto i te mau mūtoʻi, nā reira atoʻa i te mau mūtoʻi ʻoire atoʻa, te tahi mau mana, i roto i tō rātou rima. ʻUa manuia taua vāhi ra, ʻua manuia taua vāhi ra. ʻA piti, ʻaita i faʻaea noa i niʻa i te parau nō te ture, ʻo tei faʻaea tā ʻoutou noa, ʻo tei ʻua haʻamanaʻo te ture. ʻAita e nehenehe e faʻaea i ʻō, ʻua tomo atoʻa i roto i te mau taiete. E haere atu i te mau taiete, hōroʻa te mau ture ʻāpī o tei haʻamanahia, o tei ʻore i māramaramahia e te mau taiete ānei. I roto i te mau taiete, e haere atoʻa i roto i te mau faʻaroʻo ānei, te mau tāʻatiraʻa ānei, ʻeiaha tātou e faʻaea noa, ʻaita mātou e faʻaea i ʻō. ʻUa hinaʻaro mātou e tuatāpapa te rahiraʻa o te nūnaʻa, o tei hiaʻai, ʻia haʻamāramaramahia, e ʻia haʻapiʻihia ʻōna i te mau mea o tei ʻore i māramaramahia ana, nā roto ānei te mau mea o tei haʻapurarahia. Te tahi rā tuhaʻa tā mātou i tāpeʻa mai, teie hoʻi rā haʻapiʻiraʻa i roto i te fare haʻapiʻiraʻa, e parauhia te mea classe CE2, parauhia paʻi ʻōna permis piéton. Auē, te mea faʻahiahia roa teie tau, te rohihia ra i te pū DSP, tō paʻi ia i mai iā Pīraʻe ʻo Papeʻete. Papeʻete. E, i ō tātou taʻatoʻa nei, te rohihia nei tau tuhaʻa. Taere i ʻārue, nō te mea nō te ʻaʻano, nō te mea nā taua mūtoʻi farāni taua tuhaʻa ra, ʻaita te taʻatoʻaraʻa i mea, ʻua teie nei, ʻua ʻite ra rātou, tē vai ra paʻi te hōʻē puta, parauhia paʻi permis piéton, e hōroʻahia atu i te rima o te ʻorometua haʻapiʻi, e tae te hōʻē taime te haʻapiʻiraʻa, e haere mai te mau mūtoʻi nō te hiʻopoʻa, e te mea, e tē ravehia ra ʻōna, mai te toru matahiti teie nei, i roto i te reira fare haʻapiʻiraʻa, i roto i nā taʻamotu atoʻa e maha e vai ra. Māuruuru maitaʻi. Te mate, tē ʻitehia ra i roto i terā tumu parau, ʻoutou te tahi terā, tē ʻitehia paʻi terā haʻaputuputu nei te feiā ʻāpī, ʻimi ʻoutou, haʻapuroro ia rātou, faʻatetea terā hoʻi, te tahi terā veʻa, ʻia ʻore te feiā ʻāpī, ʻia mau hōʻē vāhi, tupu ai te mau ʻohipa ʻino i muri mai. Te tahi terā tuhaʻa tā mātou ʻohipa, tā parau mūtoʻi e haere nei rātou, e haere rātou e ʻāparaparau, e aha te tumu e putuputu nei, e mai te peu e tē rave ra te ʻohipa ʻino, tē inu nei te ʻava, ʻaore tē puhi te ʻava, ʻava te ʻero, te hōʻē rāveʻa, ʻati rā noa atu e te paraparau ra, tē vai ra e taime haʻavīraʻa. Mai tā Michel parau ihora, e tā tāvana atoʻa ra e parau tano roa tēnā, tē vai ra tā mātou tuhaʻa, tē vai ra tuhaʻa a te fenua, tē vai ra tuhaʻa a te ture, terā rā, faʻahoʻi hoʻi te hopoiʻa a te metua atoʻa, te haʻapiʻi, te haʻapiʻipiʻi ānei te mau tamariʻi, mea tē ʻitehia nei teie nei, mea rave rahi mau metua, nā ʻō nei, ei, mūtoʻi, tē roaʻa faʻahou e rave. Nā ʻoutou e rave teie nei. E hiʻo nei atu parau tamariʻi, 12 matahiti. Mea ʻāpī roa, mea ʻāpī roa. E ʻere i tēnā tā mātou tuhaʻa ʻohipa. Terā tuhaʻa. Noa atu e rave hoʻi mātou terā tuhaʻa, e hiʻo nei atu mātou, ai, e ʻati hoʻi te, nō te parau metua, e tē roaʻa faʻahou e rave. Te Jean Michel, ʻua riro tō te tiʻaraʻa o te metua, i roto i terā mau ʻohipa i ʻitehia ra, i roto i te mau aroā, mau ʻoire ānei. ʻOia hoʻi, ʻua nehenehe ʻo parau, ʻua faʻaoti mai te ʻoire Papeʻete, hōʻē ʻapi parau, nō te faʻaueraʻa, nō te faʻaueraʻa a te ʻoire, nō teie mau feiā ʻāpī, tē rere nei roto te ʻoire, nō te mea, ʻua ʻite mātou e mai tā Tamatea i parau mai, terā mau matahiti taiʻo noa e 16, 12, tē tere noa ra rātou e te metua. Teie nei, faʻariro ra rātou iā mātou, nā mātou e haʻapaʻo iā rātou. ʻAita, tē vai ra tā rātou tuhaʻa ʻohipa atoʻa, terā tā mātou i ani. Tē vai ra te ʻohipa tā te ture e faʻahapa, tā te tāvana e rave, nō te ārairaʻa, nō te pāruru te mau parau mau tamariʻi. Teie nei ʻo rātou noa hoʻi, mai tā rātou i parau, ʻaita paʻi mau haʻapaʻo iā mātou, tā mātou parau tamariʻi. Teie nei nā te ʻohipa paʻi tā mātou, e rave hoʻi mātou tā mātou ʻohipa. Te ʻohipa ʻino tā rātou e rave ra. Terā tā mātou e rave. Māuruuru maitaʻi, māuruuru maitaʻi Jean-Michel, mai te mea, pēneiaʻe te tahi o te mau rāveʻa, te tāviri hōhoʻa ia hōʻē hiʻoraʻa nā tātou i teie pō, te ʻoire nō ʻĀrue, mai te ʻāvaʻe ʻātete 2015 ra, tōna faʻaʻohiparaʻa i teie nei mau mātini ʻāpī, i roto 34 rahiraʻa mau tāviri hōhoʻa, 18 vāhi o te ʻoire, te reira te haʻamauraʻahia, te mau fare haʻapiʻiraʻa, te mau vāhi ʻohiparaʻa a te ʻoire, terā mai te mau tātararaʻa hau roa atu. Mai iā Papeʻete ʻo Punaʻauia tē fānaʻo atoʻa nei ʻo ʻĀrue i tāna mau tāviri hōhoʻa. Haʻamauhia i roto i teie piha i te ʻāua mūtoʻi iho, mai aneane e tae atu i ʻAhiti terā i ʻite roa Stanislas Mou i te mau ʻohipa atoʻa i tupu i niʻa i te purōmu, i mua i te mau fare haʻapiʻiraʻa, piha ʻohipa a te ʻoire, e tae roa atu i niʻa i te tahua tūʻaro. E ʻōhie roa nei mūtoʻi haere nei atu, mea ʻāfaro roa nei terā taʻata e rave ra, tei rave terā ʻohipa. Tāpō te reira ʻua topa riʻi te ʻohipa ʻino i ʻĀrue nei, nō reira ʻaita e taui rahi. ʻAita ʻo manaʻo ʻua topa mā te ʻohipa fifi i ʻĀrue nei. I te tō nei parau, e fifi tō i nei ʻĀrue nei. Nō te mea, ʻia haere nei atu te mūtoʻi, roto nō te ʻāparau ra i teie mau feiā uʻi ʻāpī, ʻāfaro. ʻŌpuaraʻa hoʻi teie nō te haʻamaitaʻi i te pārururaʻa i tōna huiraʻatira, 46 mirioni te haʻamāuʻaraʻa. Hōʻē matahiti i muri mai i te faʻaʻohiparaʻahia, ʻua riro atoʻa teie mauhaʻa i tauturu rahi i te ʻāua mūtoʻi farāni i taharaʻa. Faʻaʻōhie rātou e, nō mātou, e, nō rātou atoʻa e haere nei mai i te mau tahua, ʻua ʻite rātou, tē vai ra teie mau pata hōhoʻa, e ʻanaʻanatae tō rātou, e, mai te hau, haere mai rātou, tē rātou haʻapeʻapeʻa ʻoa. Haʻamauhia i te matahiti 89, 24 hora i niʻa i te 24 te ʻāua mūtoʻi nō ʻĀrue i te ʻohipa. Nō teie mau hōhoʻa patahia, hōʻē ʻāvaʻe teie mātini i te haʻaputu, faʻaʻorehia atu ai, ʻia au hoʻi i te mau faʻatureraʻa. Tāvana, hōʻē matahiti i te faʻaʻohiparaʻahia teie mau tāviri hōhoʻa i ʻĀrue, ʻohipa maitaʻi nō te faʻatereraʻa ʻoire, e nō te huiraʻatira? E mea pāpū roa, mea pāpū roa, nō te mea ʻua riro teie mau rāveʻa, e rāveʻa nō te tauturu atu i tā tātou mau mūtoʻi, nō te mea, nehenehe te mau mūtoʻi e hiʻo i roto i te ʻāfata teata tē tupu nei i te tahi fifi, i te reira ia taime, nehenehe rātou e haere, tiʻatū e fārerei te tumu o teie mau fifi. ʻA tahi, ʻa piti, i te pae o te huiraʻatira, ʻua riro teie mau rāveʻa, e rāveʻa nō te tāmarū atoʻa i tō rātou ʻāʻau, tē vai atoʻa te tahi pae o te huiraʻatira, ʻo tē ani mai. Tāvana, tāmau atoʻa te tahi kāmera i mua mai i tōʻu fare. Tē vai atoʻa te tahi pae o te huiraʻatira, ʻo tē niuniu mai, pāpaʻi mai, e tāvana, nehenehe e iritihia te tahi tuhaʻa noa o te hōhoʻa i haruhia, nō te mea, ʻua ʻite hoʻi vau e ʻua tupu te tahi fifi i roto, i mua mai i tōʻu fare, hinaʻaro vau e hiʻo teie mau hōhoʻa, teie rā. ʻAita e nehenehe, nō te mea tē vai nei te tahi ture ʻetaʻeta ʻo tē faʻature i teie mau huru fānaʻo. Michel, te ture, ʻoia hoʻi te hororaʻa ia, ʻoutou anaʻe te nehenehe e haere mai i te hiʻoraʻa i terā paʻi hōhoʻa. Tei iā ʻoutou anaʻe, ʻia horo terā taʻata. Tei roto te mana i te ture, nō te raveraʻa i te tāpura ʻohipa, ʻo te mea, teie nei rā mau oti te mau mauhaʻa ʻo tē ravehia te mau ʻoire, teie rā te tuʻara te fare haʻapiʻiraʻa. Teie rā te mau fare haʻapiʻiraʻa, ʻo tē ʻua ʻimi atoʻahia te rāveʻa, teie rā te, nā piti, e piti taureʻareʻa i ʻō nei i Tahiti nei, e hōʻē i te SP, hōʻē i mea, i te ʻāua mūtoʻi farāni, nā te ʻaravihi, nō te hiʻopoʻaraʻa, nō te feiā e hinaʻaro noa atu, ʻia tāmau, ʻua hinaʻarohia te fare haʻapiʻiraʻa, ʻia tāmau taua mau pata hōhoʻa ra, nō te, nā parau nei, nō te tūraʻi atu, nō te tātaʻiraʻa hoʻi ra, te tūraʻi nei te mōrī nei, nō te tūraʻi i terā vāhi, terā vāhi, ʻia, teie nei rā, ʻia pāruruhia hoʻi ra, te vāhi noa, te fare haʻapiʻiraʻa nei, te reira noa, ʻeiaha rā te taʻata i pae o te tereraʻa o te taʻata paʻi ia, mā te reira hoʻi te pāruruhia te taʻata, ʻia teretere. Riro atoʻa i tauturu rahi nō ʻoutou, ʻia horo anaʻehia, ʻia tupu anaʻe te tahi ʻati purōmu, ʻaita e pāpū ra ʻoe i te rave, e ʻite roa hia nā roto terā mau rāveʻa tāviri. Mea pāpū, ʻeiaha nō mātou, nō mātou nō te faʻaʻōhie te rave ʻohipa, nō te ʻahu hature rā, mea pāpū maitaʻi ia, nō te hōroʻa hōʻē hiʻoraʻa ʻē atu, ʻia atu mau feiā i pāpaʻi, ʻia ʻite hōhoʻa anaʻe atu ʻoe, mea taʻa ʻē atoʻa. Nō reira, tē vai ra hōʻē hiʻoraʻa taʻa ʻē, pāpū maitaʻi. Jean-Michel, ʻoutou te ʻoire mātāmua tē faʻaʻohipa i terā mau tāviri hōhoʻa, teie mahana nei, te ʻūʻana atu ā te faʻanahoraʻa, faʻaʻohipa atoʻa ʻoutou i te mau ʻūrī, te mau taime, haerehia atu nei tātou. ʻOia hoʻi te mauhaʻa ʻāpī, mea parauhia, te fatapataraʻa hōhoʻa haere fifi, mea parauhia. E rāveʻa teie, mai tā te pūraʻa i parau nei, nō te ārairaʻa, e nō te ʻohipa vitiviti, nō te ʻohipa turu. Terā e te rāveʻa. Teie nei nō teie uiraʻa tā ʻoe i parau mai, nō te ʻōpuaraʻa ʻāpī, ʻōpuaraʻa ʻāpī. Tē tītau paʻi au e vaiiho atu nā tāvana te reira e haʻapaʻo mai. Faʻaʻohipa te ʻūrī, rāveʻa ʻāpī terā nō te haʻamataʻu i te taʻata, te reira i te fā. ʻAe, teie nei, nehenehe tāʻu e nehenehe e parau. Māuruuru maitaʻi Jean-Michel, terā fāriʻi faʻahou mai ia tātou ia Brandy. Brandy, aha atu ā te tahi mau uiraʻa mai roto mai iā ʻoe? Here, here ā, here, here, here ā. ʻOia Mata, mea riro te niuniu i te taime nei. Uiraʻa mātāmua roa, nō te fenua ʻEnana mai teie uiraʻa, inaha hoʻi, e uiraʻa hoʻi ra iā ʻoe tāvana nō ʻArue, mai te mea ra tē fārerei ra rātou i te hōʻē fifi i Matuita, ʻoia hoʻi, te uʻi ʻāpī i teie mahana, ʻaita tāna e ʻohipa faʻahou, e aha tāna rāveʻa nō te faʻaʻoaʻoa iāna, maoti rā te hāmaniraʻa i teie mau ʻava a Tahiti, mai te komo puaka, e ʻaore rā, i te pupuhiraʻa i teie mau ʻava taʻero te pakalolo. Tāna uiraʻa, e vahine teie i ui mai, e aha tā te mau tāvana e tīaʻi ra nō te rave i te hōʻē faʻaotiraʻa, nehenehe ānei te mau tāvana e tātara i te fifi nō rātou, ʻoia hoʻi te fenua a Matuita. Te piti e manaʻo nō roto mai i te tahi metua vahine, ʻoia hoʻi ʻo tei parau mai ē, e piʻiraʻa, tō niʻa iho ra i te parau nō teie mau tairururaʻa nō te uʻi ʻāpī i te pō, e tē parau nei teie vahine ē, e piʻiraʻa teie i te mau metua nā rātou teie tāreni, e hōhoʻa, i roto atoʻa i te mau hōhoʻa teata nei, e rave rahi te mau hōhoʻa taparahiraʻa ʻata e faʻaʻitehia nei, e tāreni e ʻimi atoʻa i te tahi rāveʻa e faʻaiti mai i teie mau rāveʻa haʻapurororaʻa, ʻoia hoʻi teie mau hōhoʻa taparahiraʻa taʻata. E te tahi atoʻa manaʻo hopeʻa, nō te mea ra, nō roto mai ia i te hōʻē metua vahine nō Faʻaʻā ʻo tei parau mai ē, te fifi rahi roa, te tumu rahi roa nō te fifi o te uʻi ʻāpī i teie mahana, ʻoia hoʻi te parau nō te pakalolo, te ʻavaʻava taʻero. Terā ia Mata, te tahi mau manaʻo nō roto atu i te niuniu paraparau i teie taime. Māuruuru maitaʻi Brandy, terā mai tāvana ʻArue, faʻaroʻo mai ra tāua i te manaʻo mai roto mai te fenua ʻEnana, manaʻonaʻoraʻa nō te parau te uʻi ʻāpī, e aha te tahi pāhonoraʻa? E, te parau nō teie inuraʻa o tā teie māmā i faʻahiti. Te komo. E, tē ʻite atoʻa nei au terā huru faʻanahoraʻa i roto i tōʻu ʻoire, e ʻere atoʻa i te mea ʻōhie nō te ārai. Nō te mea ʻia haere anaʻe te mau mūtoʻi e ʻimi te rāveʻa nō te haru, ʻia ʻore teie mau huru faʻanahoraʻa e tupu faʻahou, mea pinepine paʻi, mea ʻōhie, mea vitiviti teie mau taʻata i te huna i teie mau inuraʻa, e ʻia ʻore paʻi teie mau mūtoʻi e ʻite mata te ʻohipa i tupu. Tē manaʻo nei au ē, tē vai nei te mau rāveʻa i roto i te mau tāvana nō te ʻatuʻatu i tā rātou mau uʻi ʻāpī. Nā roto i te tautururaʻa i te mau tāʻatiraʻa nei. Nā roto atoʻa i te faʻataʻaraʻa i te mau vāhi ʻia nehenehe teie mau uʻi ʻāpī e haere e tuʻaroa nei, ʻaore rā fārerei. Tē vai atoʻa te parau nō te tāmauraʻa, parau nō teie internet, parauhia. Rāveʻa natirara, mai te ʻite atoʻahia ra i ʻArue i roto i te ʻāua. Te reira, ʻia nehenehe te mau uʻi ʻāpī e putuputu i roto i te ʻāua o te fare ʻoire, e mātaʻitaʻi taiʻo te mau mea o tā rātou e hinaʻaro, te reira, nā roto atoʻa i te haʻapiʻiraʻa, haʻapiʻi atu ia rātou e aha te mau peu maitaʻi, e aha atoʻa te mau peu e ʻino. E, tē vai ra te mau rāveʻa tā te mau tāvana, e tē ʻite nei au, mea rahi te mau tāvana ʻo tē faʻaʻohipa atoʻa nei teie mau rāveʻa. ʻAita paha teie mau rāveʻa e ārai te taʻatoʻaraʻa o te mau fifi, te taʻatoʻaraʻa o te mau ʻohipa o tā tātou e ʻite nei, tē vai atoʻa te tuhaʻa a te mau metua tamariʻi. Mai tā tātou hoʻi i parau i te ʻōmuaraʻa e tae atu i teie taime. Māuruuru maitaʻi, fāriʻi faʻahou mai ia tātou ia Brandy. Brandy, tuʻu mai ia tā tāua mau uiraʻa. E piti uiraʻa Mata nō teie taime nei, tahi roa, tē faʻahiti ra ʻo Tāvana i te parau nō te tiʻaraʻa o te metua i teie mahana. Teie uiraʻa nō roto mai i teie pāpā, nāhea te hōʻē metua e nehenehe ai e aʻo i tāna tamariʻi mai te peu tē pāruru nei te ture i te uʻi ʻāpī i teie mahana. Terā te uiraʻa, otirā, ʻia manaʻo vau, piti atu ra taime, ʻaore rā toru atu ra taime, uihia mai i teie uiraʻa. Te piti, nō niʻa i teie mau tāviri hōhoʻa tāvana i te ʻoire nō Arue, tē ʻitehia nei te mau faʻatītīʻauraʻa piti huira, parau tāua e moto i te pō. Tē ʻimihia nei te hōʻē rāveʻa nō te ārai i te mau uʻi ʻāpī e rave nei i teie mau ʻohipa, e ʻaore rā, nō te tīnai roa ʻia ʻore teie mau faʻanahoraʻa e tupu faʻahou. Terā Mata. Māuruuru maitaʻi Brandy, terā mai tāvana, nō niʻa iho terā mau faʻatītī, he mau rāpae ʻoe i ʻitehia ra i te pō. E parauhia piti nā roto te reo tīpeʻe, te reo Peretāne hoʻi ra, run, eh? Run. E ʻere rā, ʻere roa atu i te mea ʻōhie. E ʻere roa atu i te mea ʻōhie, nō te mea, teie mau faʻanahoraʻa, mea pāpū ia mātou, mea pāpū atoʻa i te mau mūtoʻi farāni, tae noa atu iāʻu iho nei, nā niʻa i tōʻu tiʻaraʻa tāvana, tē vai nei te tahi mau taʻata, te tahi mau ʻona paha, ʻo tei faʻanaho terā huru faʻanahoraʻa, e tē vai atoʻa te moni e ō i roto terā huru faʻanahoraʻa. Nō te mea, ʻia hiʻo anaʻe tātou, mātou te mau mūtoʻi, tae noa atu te mau mūtoʻi farāni, te huru o te faʻanahoraʻa, ʻere mea nehenehe, ʻaita e nehenehe parau, eh? Nō te mea tē vai atoʻa te tahi mau taʻata ʻo tei hiʻo, ʻaore rā haere i niʻa i te vāhi e tāmata hiʻo ē ʻaita e mūtoʻi ānei, faʻanaho te purōmu, e tē vai atu ā. ʻEre rā i te mea ʻōhie nō te ārai i terā mau huru fifi, nō te mea e tupu terā huru faʻanahoraʻa i te pō. E ʻia haere mai te mau mūtoʻi, e ʻite āteahia teie, te mau mūtoʻi, e purara ia teie mau uʻi ʻāpī. Nā roto i te mau tāviriraʻa hōhoʻa, nehenehe parau mau e ʻite i roto i te mau hōhoʻa, te nūmera, te nūmera a teie mau pereʻoʻo. E ʻere rā te taʻatoʻaraʻa, nō te mea ʻua ʻite atoʻa mātou i roto i teie mau hōhoʻa, tē vai atoʻa te tahi mau pereʻoʻo, ʻaita e nūmera. ʻAita e nūmera. Te mau pereʻoʻo e nūmera, tā mātou i ʻite atu. E ani ia mātou i te mau mūtoʻi farāni, nehenehe ānei rātou e tītau i teie mau taureʻareʻa nō te haʻavī atoʻa ia rātou. E te fifi atoʻa o tā mātou e fārerei nei, ʻaita te mau mūtoʻi e nehenehe e horo, ʻaore rā, e ʻimi te rāveʻa nō te haru i teie mau taureʻareʻa, ʻa tupu te tahi ʻati. E ʻia tupu te tahi ʻati, nehenehe te mau mūtoʻi e haʻafifi atoʻahia. ʻUa faʻahiti atoʻahia te parau nō te tahi uiraʻa, te tiʻaraʻa o te mau metua. Te tiʻaraʻa o te mau, te mea hoʻi, tē pāruruhia ra te mau tamariʻi e haʻapaʻo te rāveʻa, ʻaore rā, e aha te tiʻaraʻa o te tahi metua, tē vai ra te ture, pāruru atoʻa ra i te tamariʻi i teie mahana. ʻUa ʻite ʻoe, te parau nō te ture, mai tā ʻoe, te parau nō te huru o te oraraʻa i roto i te ʻutuāfare nā te mau metua tamariʻi e haʻapiʻi mai te ʻaiū-noa-raʻa i teie tamariʻi e tae atu i tōna paʻariraʻa. Nā te mau metua tamariʻi e ʻimi te rāveʻa e faʻaʻite, haʻapāpū atu i teie mau tamariʻi, ʻo vau te metua. Metua tāne vau, ʻaore rā e metua vahine vau. Parauhia paʻi teie, l'autorité parentale. ʻAita atu e rāveʻa. Parau mau, ʻua ʻite hoʻi vau, mea rahi atoʻa te mau metua tamariʻi, ʻaita paha rātou i haʻapiʻihia nā hea i te haʻapiʻi atoʻa i tā rātou iho mau tamariʻi. Terā paha te fifi, e terā atoʻa te feruriraʻa e ʻimi te tahi rāveʻa. ʻImi te tahi rāveʻa nō te haʻapiʻi faʻahou i teie mau metua tamariʻi, nā hea i te ʻatuʻatu, nā hea i te haʻapiʻi atoʻa i tā rātou mau tamariʻi. Tāpaʻo faʻaʻite te reira, ʻua tae tātou i te tahi tau, ʻaita tā tātou tamariʻi e pohe faʻahou ra i tā tātou haʻapiʻiraʻa. E, ʻua tae hoʻi tātou i te hōʻē tau, terā te tumu nō te aha ʻua faʻaoti te peretiteni o te hau fenua e haʻaputuputu i te mau tāʻatiraʻa, haʻaputuputu atoʻa i te mau faʻaroʻo nō te feruri i te tahi mau rāveʻa, te tahi tāpura ʻohipa i te pae ʻau nō te ʻutuāfare. Taime tano roa, taime tano roa teie, nō te ʻimi te rāveʻa, nō te tauturu atu i teie mau ʻutuāfare. Jean-Michel, terā atoʻa tā ʻoutou i ʻite ra, haere na ʻoutou nā roto i te mau aroā Papeʻete, terā fifi? Terā fifi teie nei, tē vai ra atoʻa hōʻē fifi e peu ʻāpī teie nei, tā nō Arue e terā mau faʻaroʻo, i ʻō mātou, tei roto te ʻoire, tē vai ra te mau pereʻoʻo tātaʻahi. Tē ruru nei rātou. Nō te tereraʻa niʻa i te purōmu, nehenehe ʻoe e taiʻo e 30 paha pereʻoʻo tātaʻahi, tere nei nā roto i te aroā nō Papeʻete. Teie nei, ʻaita rātou faʻatura hoʻi te mau taʻata faʻahou niʻa i te pereʻoʻo. Terā ia, e peu ʻāpī teie nei. Teie nei terā tā mātou fā, teie nei nō te fā, nō te ʻārairaʻa teie mau uʻi ʻāpī. Teie nei ui nei hoʻi ia te pureraʻa metua. Hiʻo nei hoʻi rātou teie mau tamariʻi, tē ʻere noa ra. Teie nei, e aha tā rātou e ʻimi, ʻaita mātou i ʻite. Maoti teie mau mauhaʻa ʻāpī i tuʻuhia, nehenehe hoʻi, teie nei tā mātou e tāpapa, tā tāvana i parau, ʻia tupu noa atu hōʻē ʻati, mātou i te fifi. Teie nei, ʻimi hoʻi mātou hōʻē rāveʻa, ʻia tāpeʻa noa atu hōʻē pupu, nō te parau ia rātou te ture, i niʻa i te purōmu. Terā ia. Māuruuru maitaʻi, tē hope atu ra tā tātou faʻanahoraʻa, 5 miniti terā i mua ia tātou, hōʻē hora, tē maoro tō ʻohu terā hōʻē hora. Michel, e aha te tahi poroʻi? Pūai atu ā te mau hiʻopoʻaraʻa i te hopeʻa matahiti. E hōʻē manaʻo tāʻu nō teie mau pereʻoʻo tātaʻahi. ʻUa ʻite ʻoe, e haere ʻoe i Moʻorea, nehenehe te purōmu. ʻUa faʻanahohia mai te parau nō te tereraʻa e piti, nō te parau piti huira. E ʻua ʻaʻano teie ʻohipa. Te auraʻa, tē hinaʻaro ra te mau taureʻareʻa e haere i rāpae, ʻia ʻitehia mai, ʻia taʻahi pereʻoʻo. Teie nei rā, tē peʻapeʻa ra te manaʻo, niʻa i te mea te mau feiā e hoʻo ra i te pereʻoʻo, teie pereʻoʻo tātaʻahi. ʻAita roa atu e mōrī, ʻaita roa atu e mea tāpiripiri mai piʻi iho. Te reira tōʻu manaʻo tē vai ra, te mea ʻia haere ʻia ʻāfaʻi nei tō mau pereʻoʻo ra i mau motu, 10, ʻaita tō hōʻē tautururaʻa nā muri iho. Te mau tūrista nei, e? ʻIa pō na, tei niʻa iho rātou i te mau pereʻoʻo, ʻaita e mōrī, mea tō rātou noa mata, ʻia hoʻi, te reira te manaʻo, ʻaita te hōʻē arataʻiraʻa nō te tautururaʻa te pereʻoʻo piti huira. E ʻōroʻa teie. Tē haere nei tātou te mau metua i te pereʻoʻo, tē hōroʻa atu te tamariʻi, ʻaita rā hōʻē arataʻiraʻa. Te manaʻo nō mātou, ʻua haere mai au i teie pō nei, e ʻua ʻāfaʻi mai au hōʻē mauhaʻa ʻōhie roa. Teie, teie nā. Auē hoʻi ē. ʻŌhie. Pāpū maitaʻi. Teie nā. Parauhia paʻi gilet. ʻIa ʻitehia mai ʻoe. Noa atu ʻaita e mōrī, e ʻitehia mai rā ʻoe, e purapura mai ʻōna i te pō. Te auraʻa, pura mai te mōrī i niʻa iho ra, e taʻata teie tē haʻuti ra. Haere nei vau mai Tupuaʻi, ʻaita e mōrī, e mau pereʻoʻo i taʻahi i te pō. E ʻite ra atu ra māua hōʻē teie, auē hoʻi ē, terā, pēnei aʻe, teie paha te pāhonoraʻa, ʻia hōroʻahia atu teie mau mauhaʻa. E faʻatupuhia teie ʻohipa i teie hepetoma i mua nei, nō tō tāua nei nūnaʻa. Māuruuru maitaʻi Michel, tē hope atu ra tā tātou faʻanahoraʻa, Tamatea, e aha te tahi manaʻo hopeʻa, poroʻi hopeʻa, tō tāua nūnaʻa. Hōʻē noa parau, e faʻanaho ra te parau, e te uiraʻa te papa. Parau mau tē vai ra te ture e pāpū nei te tamariʻi. ʻEiaha rā e moʻe ra, terā hoʻi ture, e faʻahepo atoʻa ra te tamariʻi. Te ture te tamariʻi, e faʻahepo ra atoʻa ra te tamariʻi, e moʻe terā tuhaʻa. Nō te mea, nā ʻō noa mai tamariʻi, e ture tā, ʻaita, tē vai ra atoʻa te faʻaheporaʻa, faʻatura te metua, e atua, e ʻāpaparaʻa pāʻatoʻa te ture e faʻanahonaho mai, e. Te parau mātāmua, e poroʻi hopeʻa nā tātou, nā tātou te hopeʻa matahiti, Noera ānei, matahiti ʻāpī, ʻia vai hau noa tātou, mai te peu tē ʻārearea ra, ʻārearea marū noa, mai te peu e vai inuinu riʻi, ʻa vaiiho paʻi nā māmā ʻaore nā tātā e faʻahoro, ʻaore tē vai atoʻa te faʻanahoraʻa, mai te peu taxi ānei, ʻaore rā te tahi faʻanahoraʻa, nā tātā e ʻaore inu, nā rātou paʻi e faʻahoro, nō tātou iho ā, nō tā tātou mau tamariʻi, nō tā tātou mau pāpā, māmā pauroa. Te reira. Māuruuru maitaʻi, tāvana, manaʻo hopeʻa mai roto mai iā ʻoe, manaʻo poto. Tē hinaʻaro nei au e faʻaitoito i tā tātou mau metua tamariʻi. Te metua tāne hoʻi rā, e tae noa atu te mau metua vahine. ʻA here maitaʻi ʻoutou i tā ʻoutou iho mau tamariʻi, e nā roto i te here, nehenehe e fā mai te hau, te faʻaturaraʻa atoʻa. E ʻita teie mau mūtoʻi e haʻavī i teie mau taureʻareʻa. Faʻaitoito, faʻaitoito, ʻia ʻoaʻoa tā tātou i roto i teie tau Noera e fātata mai nei. Tāvana, māuruuru maitaʻi, māuruuru maitaʻi iā ʻoutou pāʻatoʻa, hōmā hope roa atoʻa teie faʻanahoraʻa nā tātou. Māuruuru atoʻa i tō tātou feiā pitopito nō teie faʻanahoraʻa taʻa ʻē nā tātou haʻapuroro-tiʻa-hia i teie pō. Māuruuru atoʻa i tō tātou hoa Brandy Tevero. Māuruuru iā ʻoutou nō tā ʻoutou mau uiraʻa. Nā reira atoʻa tā tātou Facebook, ʻaita atu e manaʻo hopeʻa mai roto i tō ʻoutou nei tāvini. ʻIa ʻoaʻoa tātou i teie ʻōroʻa Noera, ʻia maitaʻi atoʻa rā tātou i te matahiti 2017. ʻĀvaʻe tenuare tātou e fārerei faʻahou atu ai, te aroha ʻia rahi, pārahi, ʻia ora.